El cantar de las huestes de Igor. Traducción por Armando Partida Taizán, primera edición 1982. Anotaciones Daniel Jovich, versión en español Bruno Fuentes, versión en ruso Kilian Johansson. De cómo el autor del Cantar inicia el relato de la incursión de Igor Sviatoslavich, príncipe de la ciudad de Novgorod del Norte, hijo de Sviatoslav y nieto de Olgov, contra los polovetsos. Y de cómo, al contrario del boyán, el antiguo cantor que utilizaba un estilo florido y daba rienda suelta a su fantasía cuando ponía sus dedos halcones sobre las cuerdas, cisnes de su instrumento musical para alabar pomposamente las hazañas de los antepasados, quiere un relato actual y directo de cuando la ciudad de Kiev, la de las puertas doradas, era la capital de la Rus, el primer reinado ruso. Yaroslav Mudry, el sabio, abuelo del príncipe Igor, mantenía la unidad de las tierras y de los príncipes feudales, y de cuando la tierra polovetska se separó del reino y el príncipe Mstislav Vladimirovich Vielki, el Grande, encontrándose en Mutorakán, principado ruso cerca al Mar Negro, en el Cáucaso, partió contra los infieles kazagos, hoy cherquesos, y en lugar de que lucharan ambas tropas, Redieda, el príncipe cherqueso, propuso el cuerpo a cuerpo, tomando al vencedor todo para sí, incluyendo mujer e hijos. Y de cómo Mstislav venció frente al hermoso Román Sviatoslavich, hijo de Sviatoslav Yaroslavich, príncipe de Mutorakán y nieto de Yaroslav Mudry, y de cómo, al cantar las antiguas glorias, los exaltados dedos del boyán agitaban las cuerdas enardecidas, dando rienda suelta a su imaginación y a la palabra. De cómo el autor del Cantar quiere relatar en forma diferente las desgracias que ocurrieron desde el reinado de Vladimir Sviatoslavich Kievski, de Kiev, quien a fines del siglo X convirtió a la Rus al cristianismo, hasta los tiempos actuales de Igor, quien en lugar de actuar con la inteligencia, se dejó llevar por los sentimientos, inflamado del ardor de sus guerreros contra las huestes de los infieles polovetsos. En donde el autor del Cantar conjetura cómo el boyán, el cantor antiguo, nieto de Vieles, el dios de los rebaños y protector de los poetas, hubiera dado rienda suelta a su palabra alada para dejar que su imaginación volara hasta las nubes, exaltando las glorias del hijo de Sviatoslav, Algovich, príncipe de las tierras de Chernigov, y de cómo hubiera tenido que cantar cuando Igor, por los senderos del Troyán, el antiguo dios pagano ruso, donde habitaron tracios y troyanos desalojados por los polovetsos, cual tormenta condujo a sus halcones, desalojando de los anchos campos rusos a los polovetsos, quienes, cual cornejas, corrían a salvarse tras el río Don, cuando tras el cercano río Sula, el más próximo y peligroso para Kiev, por ser el límite con la estepa polovetsana, comenzaron a oírse los relinchidos de sus caballos y el chirrido de sus carretas, mientras en Kiev las trompetas ya anunciaban la victoria y en la ciudad de Novgorod del Norte, en la tierra de Chernigov,
apenas llamaban a combate y en la pequeña ciudad de Putville ondeaban las enseñas guerreras. Не пора ли нам, братья, начать о походе Игоря вам слово, чтоб старинной речь рассказать про деяния князя удалого, а воспеть нам, братья его, похвалу трудам его и ранам, по былинам времени сего, не гоняя с мыслью за баяном, тот баян не исполнен дивных сил. Приступая к вещему напеву, серым волком по полю кружил, как орел под облаком парил, растекался мыслью по древу. Жил он в громе дедовских побед, знал немало подвигов и схваток, и на стадо лебедей чуть свет выспускал он соколов десяток. И, встречая в воздухе врага, начинали соколы расправу, и взлетела лебедь в облака, и трубила славу Ярославу. Белодревный Киевский престол поединок славила старинный, где Мстислав редедью соколол перед всей косожскую дружиной, и Роману Красному хвалу пела лебедь, падая во мглу. Но не 10 соколов пускал наш баян, но вспомнит небылые вещи престы он подымал и на струны возлагал живые. Вздрагивали струны, трепетали, самы князям славу рокотали. Мы же по иному самышлению эту повесть о године бед со времени Владимира княжня доведем до Игоревых лет и прославим Игоря, который, напрягая разум полный сил, мужества избрал себе опорой, ратным духом сердце поострил и повел полки родного края половецким землям угрожая. О, воян старинный соловей, приступая к вещему напеву, если б ты о битвах наших дней пел, скача по мысленному древу, если б ты, взлетев под облака, нашу славу с дедовской славой сосчитал на долгие века, чтоб прославить сына Святославы, если б ты Трояновой тропой сред полей помчался и курганов, так бы ныне был воспет тобой Игорь князь, могуч внук Троянов. То не буря соколов несет за поля широкие долы, то не стай галочки летят к дону на великие просторы. Или так воспей тебе, баян, внук Велесев наш военный стан. Со сулою коны ржут, слава в Киеве звенит, но в Яграде трубы громкие трубят, по Путивле стяги бранны стоят. No es tiempo, hermanos, de que iniciemos el cantar de la incursión de Igor, para con palabra antigua relatar el acto del príncipe osado, y tendremos, hermano, que contarlo en alabanza a sus esfuerzos y heridas con cantos épicos de hoy, sin tener que ir en el cantar tras el boyán. Aquel boyán henchido de fuerza notable, que comenzando la sabia melodía, como lobo gris por el campo se tendía, dando rienda suelta al pensamiento por el árbol de la fantasía. Vivía en el trueno de las victorias de los antepasados, conocía no pocas gestas y refriegas, y amaneciendo sobre una bandada de cisnes, lanzaba una decena de halcones. Y encontrando en el aire al enemigo, iniciaban los halcones el castigo, y elevando al cisne hasta las nubes, proclamaba a Yaroslav el lustre. Cantaba al antiguo trono de Kiev, al desafío antiguo loaba, en donde Mstislav apuñaló a Rediedia frente a toda la cuartilla cherquesa. Y el elogio a Román Krasny cantaba el cisne cayendo en la niebla.
Pero no puso en libertad 10 halcones, nuestro Boyán, recordando días de antaño. Levantó 10 dedos sabios, y sobre las cuerdas los puso vivos. Las cuerdas se agitaron. Ellas mismas la honra a los príncipes bramaron. Nosotros mismos con otra intención, este relato sobre una época de desgracias, desde los tiempos del reinado de Vladimir, los traeremos hasta los años de Igor. Y cubriremos de gloria al príncipe, quien, esforzando su ingenio con firmeza, la osadía escogió para sí cual fortaleza. Con el ánimo de sus huestes, su corazón henchido, guió sus mesnadas del suelo patrio, admirando las tierras polovetsas. Oh Boyán, ruiseñor de antaño, iniciando el antiguo canto, si tú las batallas de nuestros días cantaras deslizándote por el árbol imaginado, si tú, habiendo volado bajo las nubes, nuestra gloria desde la gloria de los abuelos, unieras para largos siglos, exaltando la gloria del hijo de Sviatoslav, si tú por el sendero troyano, en medio de campos y montículos echaras a correr, así sería ahora por ti cantado, el príncipe Igor, el vigoroso nieto de los troyanos. Pero no es una tormenta de halcones la que lleva tras campos y valles despejados, pero no vuela una bandada de cornejas hacia el río Don a los vastos espacios. Así, Boyán, nieto de Bielies, tienes que cantar a nuestro campamento guerrero. Tras el río Sula los corceles relinchan, la gloria suena en Kiev, en Novgorod las trompetas fuertes resuenan, en la ciudad de Putivl los estandartes guerreros ondean. De cómo los presagios funestos ensombrecieron los preparativos de la campaña de Igor, y no obstante que un eclipse de sol ensombrece la luz del día, el príncipe tiene que ignorarlos. Las invasiones polovetsas se habían vuelto intolerables, por lo que era mejor morir en la batalla batiendo lanzas o habiéndolos vencido, beber agua con el yelmo hasta desecar el río Don, que vivir ignominiosamente en casa esperando la siguiente incursión de los polovetsos, y de cómo el ardiente deseo de llegar victoriosos con los hijos rusos hasta el río Don, en donde comenzaba la tierra enemiga, les hizo olvidar la amenaza del cielo que había cubierto a sus huestes. Но взглянув на солнце в этот день, подивился Игорь на светило. Сред бела дня ночная тень ополчения русские покрыла, и, не зная, что сулит судьбина, князь промолвил: «Братья и дружина, лучше быть убиту от мечей, чем от рук поганых полонену. Сядем, братья, на лыхах коней, да посмотрим синего мы Дону». Спала князю эта мысль на ум: искусить неведомого края. И сказал он, полон ратных дум, знаменем невесть пренебрегая: «Копье хочу я преломить в половецком поле незнакомом, с вами, братья, голову сложить, Ливадону сочерпнуть шеломом». Y sin saber lo que el destino presagiaba, el príncipe exclamó: «Hermanos y mesnaderos, es mejor por la espada ser muerto que de manos de los infieles polovetsos. Montemos, hermanos, los corceles gallardos y veremos el azul del Don». Se le ocurrió al príncipe este pensamiento: probar las tierras ignotas, y dijo él, lleno de pensamientos guerreros, menospreciando el signo de los cielos: «Las lanzas quiero yo romper en el campo polovetso desconocido, con ustedes, hermanos, dar la vida, o desecar el Don con los yelmos». De cómo los guerreros rusos arrollaron a los huestes infieles y, habiendo dispersado su formación de combate, se precipitaron sobre las bellas doncellas polovetsas,
Junto con ellas se apoderaron de oro, sedas, terciopelos y tapetes preciados, en cantidad tal que podían hacer diques y levantar puentes a través de los pantanos y de ciénegas. El príncipe Igor, hijo de Sviatoslav, solo tomó los estandartes y las lanzas con empuñadura de plata de los половецов en señal de victoria. На рассвете, в пятницу, в туманах, стрелями по полю полетев, смяло войско половцев поганых и умчало половецких дев. Захватили золото вещота, груду аксамитов и шелков, вымостили топкие болота и панчами красными врагов. Очервленный стяг с хорувью белой, челку и копью из серебра. Взял в награду Святославич смелый, не желая прочего добра. Al amanecer, el viernes, entre niebla, habiendo volado por el campo como flechas, los rusos arrollaron las tropas de los infieles polovetsos, y a toda prisa a las doncellas polovetsas se apoderaron del oro 50, una pila de telas y de sedas. Levantaron puentes en pantanos y ciénagas, con los mantos escarlatas del enemigo y el estandarte púrpura con el pendón blanco, la empuñadura y lanzas de plata, tomó como recompensa Igor valiente, no deseando el resto de los bienes. De cómo el cantor medita sobre la terrible situación por la que atravesó la tierra rusa cuando la afrenta, la virgen pagana de la violencia, se abatió como cisne sobre la tierra de Troyan al antiguo dios de los rusos. Ella anunció con su grito el infortunio, abatiendo sus alas, desterró cual cisne los tiempos de la abundancia, y de cómo nuevamente surgió la rivalidad, la envidia y la discordia entre los príncipes y los infieles. Los infieles, aprovechándose de esto, invaden las tierras rusas al haberse alejado al príncipe Igor, el halcón poderoso, quien va a dar caza a los половецов hasta su propia guarida. И настала тяжкая година, поглотила русичей чужбина. Поднялась обида от курганов, и вступила девой в край троянов. Крыльями лебяжьими всплетнула, дони моря оглашая криком. Времена довольства пошатнула, возвестив о бедствии великом. А князь дружин не собирают, не идут войной на супостата. Малое великим называют и куют крамолу брат на брата. А враги на Русь несутся тучи, и повсюду вествие и горе. Далеко ты, сокол наш могучий, птиц бы я ушел на сыне моря. Y llegaron los tiempos arduos. Tierras extrañas se tragaron a los rusichanos. De los túmulos se levantó la afrenta y entró como doncella a la tierra de los troyanos, las alas de cisne agitando, inundando el Don y el mar con un grito. Se tambalearon los tiempos de la abundancia. A informar del gran infortunio, los príncipes no reúnen a las huestes, no van en guerras contra el infiel, llaman pequeño al grande y fraguan la discordia el hermano contra el hermano. Mientras que el enemigo, como nubarrón, se abalanza sobre la Rus, por todas partes hay infortunio y aflicción. Lejos te encuentras tú, nuestro halcón poderoso, dando caza a la presa has llegado hasta el mar azul. En donde los extranjeros elogian la batalla en que triunfó Sviatoslav y maldicen a Igor, quien con su derrota en el río Kayala trajo consigo la pobreza y la imposibilidad de comerciar con los rusos como antes lo hacían. Los extranjeros han pasado de amos a esclavos al haber concluido los tiempos de la abundancia, una vez caídos en la desgracia.
Венецийцы, греки и морова, что ни день на русичах поют, величает князя Святослава, Игоря отважного клянут. И смеется гость земли немецкой, что когда не стало больше сил, Игорь, князь Каяля Половецкой, русские богатства утопил. И бежит молва про удалого, будто он на Русь накликав зло, из седла несчастнее Золотого пересел в Кощеево седло. Приумолкли ли города, и снова на Руси веселье полегло. Venecianos, griegos y moravos no pasaban días sin cantar de los rusichanos. Honran al príncipe Sviatoslav, maldiciendo al valeroso Igor, y se ríe el huésped de tierra alemana, de que cuando no quedaba más pujanza, el príncipe Igor en el Kayala Polovetsa hundiera las riquezas rusas. Y corre la fama del osado, como si éste hubiera atraído la desgracia, y del arzón de oro, el desdichado, pasó al arzón de esclavo. Calláronse las ciudades, y de nuevo sobre la Rus se abatió el alborozo. El autor traslada la narración a Kiev, en donde Sviatoslav de Kiev tiene un sueño que por su vago significado le resulta penoso. Reúne a los boyardos, los señores feudales de la corte, para contarles el sueño en que sobre una cama lo visten con una mortaja, le vierten vino azul mezclado con amargura, y los extranjeros infieles, en lugar de con flechas, lo cubren con perlas. Su corcel está inquieto por los graznidos de los cuervos que presagian los tristes sucesos de la ciudad de Plisienska, cercana a Kiev, y salen disparados al lugar de la derrota de Igor. В Киеве далеком на горах смутный сон приснился Святославу, и объял его великий страх, и собрал вояр он по уставу. С вечера до нынешнего дня, молвил князь, поникнув головою, на кровати тисовой меня покрывали черной пеленою. Черпали мне синее вино, горькое отравленное зелье, сыпали жемчуг на полотно, из колчана вражьего изделия. Златоверхий терем мой стоял, без конка и предвещая горе. Серый ворон в Плесенске кричал и летел, шумя на синем море. En el lejano Kiev, sobre las montañas, un sueño impreciso tuvo Sviatoslav, y abrazándolo un gran temor, reunió a los boyardos según un ordenamiento. Desde ayer hasta el día de hoy, profirió el príncipe, inclinando la cabeza. En la cama de tejo, con un velo negro me cubrieron. Me escanciaron vino azul, con un amargo filtro venenoso, y desparramaron perlas sobre un lienzo, labor de los colchanos enemigos. Mi nido cubierto de oro se encontraba sin corcel, y presagiando desgracia, en Plesienska la corneja adversa gritaba, y al mar azul voló con alboroto. De cómo el autor reprocha a los príncipes rusos Riurik y David el no haber salido en defensa de la tierra rusa con sus guerreros de yelmos dorados. Les exige por ello poner ahora en pie en el estribo dorado para vengar la afrenta sufrida por Igor al haber sido derrotado su ejército y así curar las heridas sufridas por el hijo de Sviatoslav. Вы, князья Буй, Рюрик и Давид, смолкли ваши войски громы, они ваши плавали в крови, золотом покрыты шеломы. Не ваши хравы полки рыкают, как туры, умирая от каленной сабли, от руки Раткина неведомого края. Встаньте, государы, вслать стремен, за виду в этот черный день, за русскую землю, за Игоревы раны, удалого сына Святославича.
Ustedes, príncipes, bravo Riúrik y David, suspendieron sus truenos guerreros, y fueron vuestros los dorados yelmos, los que nadaron en sangre. ¿Y qué acaso no son vuestros, bravos regimientos, los que rugen como búfalos muriendo del sable candente, de las manos del guerrero de la tierra Polovetsa? Levántense, soberanos, sobre los estribos dorados, por la ofensa en este negro día, por la tierra rusa, por las heridas de Igor, el osado hijo de Sviatoslav. De cómo en una digresión lírica, el autor recuerda a los primeros príncipes rusos sus numerosas incursiones contra los enemigos de la Rus, en tanto que en la discordia contemporánea entre los hermanos Riúrik y David contra los Polovets, colocan sus enseñas, cada uno por separado, al igual que sus armas resplandecen en los campos, cada cual por su lado. О, стонай тебе, земля родная, прежние годины вспоминая, и князей давно минувших лет старого Владимира уже нет. Был он храбр, и никакая сила Киеву его не пригвоздила. Кто же стяги древних хранит? Эти Рюрик носит, те Давид, но не вместе их знамена плещут, врозь поют их копья и влешут. Oh, tienes que gemir, tierra natal, recordando años pasados y a los príncipes de tiempos idos. Ya no se encuentra el viejo Vladimir. Era valiente y ningún poderío en su Kiev dejábase plantar. ¿Quién custodiará los antiguos estandartes? Estos, Riúrik los porta, aquellos, David. Sus enseñas no ondulan juntas, por separado sus lanzas resplandecen y cantan. En donde el autor, retomando la narración sobre el príncipe Igor, transmite el triste llanto de Yaroslavna, su mujer, que se oye desde las tierras de Putvil hasta las orillas del río Danubio, y de cómo, en su llanto, expresa el deseo de ser un pajarillo y así volar hasta el río Cayala y humedecer la manga de su abrigo curándole a Igor las heridas. Y en donde luego le reprocha al viento por haber soplado hacia el campamento ruso, cayendo sobre éstas las flechas enemigas, en lugar de que hubieran volado libremente sobre las nubes y olas, y por haber traído con su soplo la muerte que cubrió el pasto con la sangre y cadáveres de los guerreros rusos, haciendo que en Putvil solo se escuche el lamento por los seres queridos. Y donde luego invoca al río Dnieper, que con sus aguas rápidas perforó montañas, llevando su curso a través de las tierras polovetsas, haciendo que con su ayuda un año antes Sviatoslav venciera Kobiak, el Khan de los Polovetsos. Y así fue como lo propició Sviatoslav. Le pide que le cuide a Igor para que regrese sano y salvo con ella. Y donde el autor continúa el clamor de Yaroslavna, quien, llena de congoja, recrimina al sol por no haber protegido a Igor, rindiéndolo con el calor de sus rayos y luego agobiándolo de sed en el desierto de las tierras polovetsas. Над широким берегом Дуная, над великой Галицкой землей, плачет из Путибля долетая голос ярославный молодой. Обернусь я бедной кукушкой, по Дунаю речке полечу, и рукав с бобровою опушкой, наклонясь к яле омочу. Улетят, развеются туманы, приоткроет очи Игорь князь, и утру кровавые раны на могучим телом наклонясь. Далеко в Путибле забрали, лишь заря займется поутру,
Ярославна полная печали, как кукушка кличет на Юру. Что ты, ветер, словно повываешь, что клубишь туманы у реки, стреле половецким вздымаешь, мечешь их на русские полки. Чем тебе не лёба на просторе высоко под облаком летать, корабли лилять в синем море, за кормою волны колыхать? Ты же стрелы вражески сия, только смертью веешь с высоты. Ах, зачем мое веселье ковылях навек развеял ты? На заре в путевле причитая, как кукушка раннего весной, Ярославна кличет молодая, на стене рыдая городской. Днепр мой славный, каменные горы, в землях половецких ты пробыл, Святослава в дальние просторы, до полков Кобяковых носил. Возлелей же князья, господине, сохрани на дальней стороне, чтоб забыла слезы отныне, чтоб жив вернулся он ко мне. Далеко в Путивле назабрали, лишь заря займется поутру. Ярославна полная печали, как кукушка кличет на Юру. Солнце трижды светлое, с тобою каждому приветное тепло. Что ж ты войско князья удалое жаркими лучами обожгло? И зачем в пустыне ты безводной под ударом грозных половчан жажду ее стянула лук походный, горем переполнила колчан? Sobre la amplia ribera del Danubio, sobre la gran tierra de Galitsk, llora, llegando desde Pútivu, la voz de la joven Yaroslavna. Me tornaré yo, pobrecita, en un cuclillo. Volaré sobre el Danubio y a la manga con ribete de castor. Humedeceré inclinándome sobre el Calaya. Volarán, se disiparán las nieblas, entreabrirá los ojos el príncipe Igor, y enjuagaré las heridas sangrantes, inclinándome sobre su vigoroso cuerpo. Allá lejos en Pútivu, junto a la muralla, apenas la aurora inunda la mañana. Yaroslavna, llena de tristeza, clama al aire libre como cuclillo. ¿Qué pasa, viento? Soplas con rudeza. ¿Por qué levantas ríos y nieblas? Las flechas polovetzas elevas, lanzándolas sobre los regimientos rusos. ¿Por qué no te gusta en el vasto espacio, en lo alto volar sobre las nubes, en el mar azul acariciar los barcos, agitar las olas tras la popa? Tú mismo, sembrando flechas enemigas, solo soplas con la muerte desde las alturas. ¡Ay! ¿Para qué? ¿Para qué, mi dicha, sobre la grama derramaste para siempre? Al alba en Pútivu, lamentándose, como cuclillo en la temprana primavera, la joven Yaroslavna clama, sollozando junto a la muralla. Dnieper, mi glorioso, montañas de piedras, en las tierras polovetsas perforaste, a Sviatoslav a los vastos espacios, hasta los regimientos de Kobiakov has llegado. Cuida con ternura al príncipe, a los señores guárdalos en el lejano costado, para de aquí en adelante olvidar los llantos, para que vuelva a mí, gallardo. Allá, lejos en Pútivu, junto a la muralla, apenas la aurora se ocupa de la mañana, Yaroslavna, llena de congoja, clama al aire libre como cuclillo. Sol, 3 veces luminoso, contigo cada uno magnífico y tibio. ¿Por qué tú a los soldados del príncipe osado con rayos ardientes has quemado? Y tú, ¿para qué el desierto desecado, bajo el golpe de los terribles polovetsos, con la sed tensaste el arco de campaña, con pesar colmaste las aljabas? De cómo el Boyán,
El cantor antiguo de los Sviatoslavich concluye sentenciando lo duro que es para la tierra rusa el no tener a Igor a la cabeza y lo difícil que fue sobrellevar las desgracias que esto provocó. И изрек баян, чем кончит речь, песнятворцу князя Святослава. Тяжко, братья, голове без плеч. Горко телу колот, но безглаво. Мрак стоит на русскою землей, горко ей без Игоря одной. Y profirió el boyán, con lo que terminó su discurso, el rapsoda del príncipe Sviatoslav. Es fatigoso, hermanos, para una cabeza sin hombros, es amargo para el cuerpo, si éste ha sido descabezado. Las tinieblas cubren la tierra rusa, estar sola sin Igor le es amargo. De cómo ocurrió todo tal cual, lo dijeron Zak y Konchak al regresar Igor a la Rus, en donde las doncellas rusas cantan a las orillas del río Danubio honrando a Igor. Sus voces llegaron a través del mar hasta la ciudad de Kiev, hasta la iglesia de la Santa Virgen de Pigarosh. En tanto las aldeas y ciudades se regocijan, y de cómo cantaron a los viejos, a los príncipes, para luego glorificar a los príncipes jóvenes, Igor, Sievsvalod, Vladimir, hijo de Igor, por el triunfo de esa guerra santa contra los infieles, en donde los huestes y los príncipes se coronaron con la gloria. Но восходит солнце в невеси, Игорь, князь, явился на Руси. Вьются песни с дальнего Дуная, через море в Киев долетая. Поваричеву восходит удалой, к пирогаши Богородицы святой. И страны рады, и веселые грады пели песню старым мы князьям. Молодых настало время славить нам. Слава князю Игорю, Буйтур Всеволоду, Владимиру Игоревичу. Слава всем, кто, не жалея сил, со христиан полки поганых бил. Здрав будь князь, и вся дружина здрава. Слава князям и дружины, слава. Pero el sol sale de entre los cielos, el príncipe Igor a la Rus ha llegado. Serpean las canciones del lejano Danubio, llegando a Kiev a través del mar. Por Borichev asciende una alegre canción hacia la Santa Virgen de Pirogosh. Y los países están felices, y alegres las ciudades. Cantemos a los viejos y a los príncipes. Llegó el tiempo de glorificar a los jóvenes. Gloria al príncipe Igor, al impetuoso Uro Vsevolod, a Vladimir Igorievich. Gloria a todos quienes, sin escatimar fuerzas, por los cristianos batieron los regimientos de los infieles. Que tengas salud, príncipe, y que esté sana toda tu mesnada. Gloria a los príncipes y gloria a la mesnada. El cantar de las huestes de Igor. Traducción por Armando Partida Taizán, primera edición 1982. Anotaciones Daniel Jovich, versión en español Bruno Fuentes, versión en ruso Kilian Johansson.